Baby amakuru. Ni meza. Urakomeye? Ndakomeye. Baby nari ngukumbuye bishoboka. Naje nari ngukumbuye. Aho ngwino wicare. Cyari igihe kinini. Cyane. Simana ishimwe ko nkubonye baby. Reka ahubwo damagara umuntu aza kwakira Trezo. Sister niki kiguteye? Ahubwo icara yankubwira ico naguhamagariye. Naringize ahubwo ari mbwe gutesha umutekano muke nze nyerekere. Ahubwo ntakibazo reka nicare. Mama yaravuze nzogucunga. Iki kizoba cyose nzogucunga takizokubaho. Je ndi siri kuzogucunga. Takizokubaho. Wihangane. Ahubwo bazica umushitsi ashaka ureka akavuye. Afata icyo ashaka se none kuri restaurant niye taco tumwaga agwane natagwana reke. Erega ntasoni fiti no gutema. Tasoni. Erega ntasoni barigize. Basigaye baza saa sita zigeze. Ubusore bw'ino minsi bwigize bayibo bariko tanzu iwacu muzojyamo. Ibintu byose ni kubiharuro. Tazo kujumbura ngo wiyandarike nguzobaho. Ndakubwira ati ntazo ubona. Tazo kwakira umushitsi. Dore nawe uri kuvuga tazo kwakira umushitsi bihari umushitsi ago tumwakira. Sonye wiyuba. Ese sheri ni gute mwagiye mubona ngo muzane igikozi gifite amagambo bena kuri. Abakozi be nabanga mu magomba kuri cyane bagishika kuri. Wacu nta muntu wigeze yiyahura. Wanyu bariyahuye. Nyuma yo kuza gusurana saa sita utangiye no kududuka. Wendi kubona utari butamaho. Tureba sister kaba bahungu bawe kuye. Zama ihobo zigendera. Isaki. Nuko bakuvugiye. Urongera nyitema ihobo ndagukubitira mwanya. Kuranyumva neza. Muri senje bakuretse ngakwereka. Bakureke nkwereka kuri kugira wowe nkubita. Wewe cyo nkubita. Bazavuga ati ngo kuri wabishonda umukara. None kujya namenyo kaja kujya. Taco nkora. Kwanza uri kugira bino ni ibiti mfite. No gucomeka ino mugita. Bakaja kunsanga muri gereza. Subira unkore urebe. Dore reka kisaje nyuma yo gusorana amasaha atari yataranyayo. Erega ntasoro ufite. Uza wiyubaye igihe gitoyi. Kwanza uraje unataha. Shi, murekera aho ngaho. Uko bose umushitsi cafata ntagisigimo. Uwase n'umushitsi ahubwo ko ari umuvumzi. Nawe avuga icyo ashaka tumwakire da. Kuba hari amaze ukwezi atimwera agafanta kabaje kukadushakamo twabibonye. Urongera nyitema umuvumzi ndakwereka kuranyumva neza. Ereguriwe. Uratabagwa na mushiki wawe urahanga. Iyo atamushiki wawe mba nkweretse. Barubwabo n'umuntu bacometse imbuga itagapfa. Sawa ngani munzanire miringa. Akana kumiro bahu. Abagabo mwiyemeje guhomza abantu. None mugeze no mu mazu y'abantu mutangiye kubahomza kimya. Erega ndandi soni barazanye ngo sheri. Uwo ni sheri wa uzi mirindi kwagarira amafaranga nabute. Mirindi kwagarira mu 3000 mama yohereje 4200 bari bukate wisa. Uri kumva bari gusigara ngaye turagiki ta mirindi ubona. Genda amafaranga nawe yibu yarihe cyangwa nini? Kumva ahubwo nanzanire n'utubenyi. None bino ni ibibazo. Mbonye ko n'ubukatresa narifite kurarira. Wiyemeje kuwitana nawe bano sabashiri bo kuzana. Utavuga nk'umuntu ufite ubwonko Ni bwinshi. umusaza wagoye sana aragoye ikomeye. Niko tumutunze. Yashandi kubumva izo muri kuvuga. Kuba mudutunze ta kibazo kuri amaboko. Muzomenya kwiyubaha. Hani cya uzanye waje kurobeza ifanta kandi na mirinda twayitumye wagize bahati. None reka kubwire ntabwo ari mirinda nshaka. Ushaka Nogana na mushiki wawe. Tibikunze kuraba urakona. So kutayika niba cyo cyakuzanye. Vuga kari ka mirinda wazanye. Ukasa nukamwe bishire. Uko twe twemeje kwiraza inzara kugira ugi. Saba ahubwo se Kariye nagatuma umwana agiye kukazana. Kuko hano nta n'umwunganira na hano mugihe watumye mirinda. Iyo uvuga kare kose kwaje kumusura ukareka kwishikiriza mirinda. Aho nge gushira mu espace wibeshe ikure. Allah. Upimwe ikureho. Timwegerana. Yes way. Sheri. Kuko ubibona rero. Sheri kabibona ibiki. Vugishwa vuba ubwira utayi kuko mirinda yagiye kuza. Uranayitana tuyimwerana. Isaki. Sheri, reka basi. Tubisubike basi tuzoganira ubundi munsi. Ko zawo mufite kuganirira kose mbampari. Ahubwo reka nicyo turebe icyo ngorana. Reka basi mureke yisanzure. Ahubwo ahubwo iki ntacyo ufite cyo kuvuga. Muno ni mwacu kandi n'umukobwa n'uwacu ntacyo ufite cyo kuvuga igirayo. Turebe na nawe muganirira. Uraganira? Ciceka.
urataha ntutaha ndataha Narakubise. kare kose wari wigize ibiki Allah uzosubire mbona uramushyira ngo ashaka kukubera nubwo ndi mutoya nzogukosera indera ariko kureba